Panie prezesie, to chyba przeczytamy teraz jakąś bajkę. Ja tutaj teraz mam pewną tremę przed tym przedsięwzięciem, bo w studio to tylko mikrofon był i tam zawsze można było sporo razy poprawiać, a teraz przed taką publiką to przeczytam. Kłewiustka łe łasece i wieszczówce. Łaseca i wieszczówka to bełe ci des na świece dwie sostre. Równo wezdrzałe i równo bełe szmidech. Tak wertowałe ze sobą, że ich nikt nie mógł rozeznać. Jakuż to są mogło stać, że jedna z nich mułegon jak kłet, a dregu jak mioteluk, do góry zadźwigniony. Było to tak. Łaseca i wieszczówka bełe kłenika mału krosniąt w lesa. Kto z zecy wie, co to są krosniąta? Nie, no to z debo wyrosły zeckłe. Krosniąta. Musimy ustalać, no. Nie, no. Krosniąta. No. Te szkolne mają stracha, bo to egzamin je tu zwinę. No, kolega w Dredziławie. No bardzo dobrze, bardzo dobrze. I łaseca i wieszczówka była kłenika mału krosniąt w lese. Łebie łene miałe peszny łegone, w góra weszkurzony i łebie każdego dnia cygnałe wuzyk krosniątą z wszelajaci ma matederu ma, to z chrusta, to z grzeba ma, a błe też z czym insim. Ale rus łeno są zbuntowałe. Płetłekłe wuzik i ze strachów płekłe na wiuldzigłe byka. Ni pomogłe ani grozbę, ani prozbę krosniąt. Nikt ich nie mógł z tego buka dostać na ziemię. Krosniąta szłe spać, a łaseca i wieszczówka były bardzo głodni, bo ju długo na nim byku sedzała. Tej pierwszu zlazła łaseca i so wslizgnęła do krosniąt w hecze i weżarła ima wszystko, co łeni miele w triglach. Wieszczówka była łestrożniejsiu i łez stała sedząc na buku. Z głodu zaczęła łeb grezać zbuczena i tak to jej szmaka, że do dziś dnia to robi, a łaseca nauciała są krasć. I w luziu do wsześcich dziurów, a nawet do kurników i we wleku co sody. Przez to w luzioni we wszelejaci dziurę zmienił i so łegon, którym mu taci włos jak na krzepce, a wieszczówka swój łegon łetrzymała. Wieszczówka weparła so swojej sostrę łasece jako kradylca z familię, a dzisy udywają, że są nijak nie znają.